Amasapen in ISTV Kuki a si makoina noiya kihoulimna talk show tia ina chepi jing u. Hiche platform muna hin phat masang chun lam chom chom a eimi sunga lasa them, kichep golseh langa hin, abanting a thil dang dang a mi hetthei houpi dinga lom phabep chu ina houpi tauvin, tuni hin hiche banjom ding chun inam sung, igam sung uva hatah a Pathen vahchoi la hinsa a mipi lung hin suthou a, ama hi nungah khangdong cha jong ahi nalai in, YouTube lah, Facebook lah, chutah le ISTV lah a hin alasah ho ina ja jiuvin. Ama thusim hin khu thusim ahilou le, ama toh kihou ding le, ama kihoulimpi ding hi viewers lah atamjo hin angalel jing khat chu ahi jeh in comment ho kimu dungjuiyin. Tuni hin mipi deisahna jal le ISTV staff ho ahin, chutah le Pathen phatsahna jal in chulai studio muna hin nungah Lhingjoujam Sitlhou, ama toh kimuto thei ding i um tauvin, hijeh chun khongai sot lou hel in ama hi limna nanei u hite. Nungah Lhingjoujam Sitlhou, kahin lim uve ISTV muna hin. Kakipah e. Ahile, ajou a kahin sei bang chun, nungah Lhingjoujam Sitlhou akiti teng ahile hin, mipi hi viewers hon ibola Lhingjoujam kikou lou lai ham, midang bang kikou ta, ama kikou lou lai ta, asei jiuvin na YouTube lah comment lah khun. Tuni chutabang phat hin mu thei u hile kipa um mama jing, viewers ho jong thanom lheh ding katahsan in. Hijeh chun kihoulimna ina pat tah ding jeh chun, na chanchin thu, nangma self introduction themkhat nahin nei ding deisah ahi na. Ale. Kakipah e, amasapen tah in, chulai muna kahoulim thei, ahilou le kahinkho thusim ho sei thei a, phat manlu tah eipeh a, amasapen tah in Pa Pathen kathangvah in, chule anina in ISTV mopohna noiya natong ho jong kajana le kangailutna salam kapeh in, chuteng le, keima kamin chu ahile Lhingjoujam ahin, kaloite in Lhingboi in jong eikouvin, chule Joujam in jong eikouvin, tu le tua kachenna hi Ahthibung, Nagaland Ahthibung a hin kaum in, kanu le kapa toh, chule ka insung mi toh kacheng uvin, sopi pasal thum toh numei khat kanei in, ucha nga kahiuvin, tu le tu hin Ahthibung a kaum uve. Kipa um lheh jing in, na umna, na chenna, chutah nangma self introduction themkhat hetthei dol ding tah chun hoitah in nahin sei lhan kipa um lheh jing in. Ahile, lasa them nahi jeh chun, phat khongai sot lou hel in, la langa hin hung chu pei ngal hitin na. Ahile, nungah Lhingjoujam, la hi Pathen la hi chuna gospel visual album hi ijat tabang, tuni chan gei hi ijat nasemdoh hitam ti jong hetthei ahi, het nom um e. Kakipah e. Pathen panpina le Pathen kithopina jal in volume 2 chan hi kajou tai. Volume 2 chan. Ahile, hin sei pei pei jeng in lang abana hin na. Hiche volume apatna first volume hi ipi kiti am, amin ipi ham, aban teng a second na hi ipi kiti am, ti jong het nom um e. Galdot Chimlou kati in, masapa chu volume 1 kati in, second na jong Galdot Chimlou 2 ti chu kamin vo jing e. Okay, Galdot Chimlou 1, aban a, anina pa Galdot Chimlou 2, ahi na le. Ahile, hiche Galdot Chimlou kiti album a first volume a hi, alapi hi, ipi la pen hi dem ti jong ga hetthei ham? Alapi ti jong hi. Galdot Chimlou mama hi kit na. Khuti ahile, kihouna ina pat theina ding jeh chun, ikihouna hon a-al jepna ding, anop jepna ding, alum jepna ding in, Galdot Chimlou kiti alapi volume 1 a alapi hi public anga ana vekhom u hite. Oh. Kei kakholjinna, sapsetna thina lim gam hi kadalhah ni anai ta, thisan gam le peu gal a, thisan kai pen tonsot toh, ei lamto vinte. Nam dil del inge, nam dil del inge, jona hala Nam dil del inge. Jona hala sa, nam dil del inge. Melma gal lu gal von ho, Salem thanom tolai a, hala sang kating, nam dil del inge. Pakai thu lhun pon, nitin in vahvai jeng jongleng, ei lungset ka Pakai jeng, galhang chi masate toh, jona ponlu hoi sil in, ei lamto uvin te. Nam dil del inge. Nam dil del inge. Jona hala sa, nam dil del inge. Melma gal lu gal von ho, Salem thanom tolai a, hala sang kating, nam dil del inge. Iloi va bangin, mun tina vahvai jeng jongleng, melma sapsena cheng toh, musit taitom toh jongleng, jona lallukhu pumin, ei lamto uvin te. Nam dil del inge. Nam dil del inge. Jona hala sa, nam dil del inge. Melma gal lu gal von ho, Salem thanom tolai a, hala sang kating, nam dil del inge. Gel le gel ngoi vun, sil a mun le gam neilou ho, gamthip mun le lhanggam a, nitin in vahvai jongleng, thandam pu le lhatsate, ei lamto uvin te. Nam dil del inge. Nam dil del inge. Jona hala sa, nam dil del inge. Melma gal lu gal von ho, Salem thanom tolai a, hala sang kating, nam dil del inge. Nam dil del inge. Angai lheh jengin kipa umin, Galdot Chimlou ti la hi ichan ham khat in mi lung asuhal lheh jeng kati nom in na, ken jong kana jakha jin hiche la hi YouTube lah ho hin, aban ISTV lah ho jong ana kijakha ji tan, angai lheh jengin. Ahile, Tua hi ihung lutna ding pen hi very important question ahin, kei a kona mi tampi jong ajah nom ding katahsan in. Abana question hi, lasah nahung kipat dan kiti le, hiche masang chun hin sei ta ding lang la kiti ahile chun na lasah u chu henge, ISTV ahin, YouTube ahin, mun dang dang ahin akive ji tan hijongle na. Lasah nahung kipat dan mi jouse beginning khat kinei ji ahin. Kipatna khat na, hiche thusim hiche story chu naneo a pat tuchan gei hijongle themkhat, achen thim in na, clear jep in nahin seipeh thei diuvem? Kakipah e. Lasah kahung kipat hi, kei jong chapang cha kahi a kona hin, kapa hin eina khoukhah jin, ahiloule la ho chomcha cha hi eina hil jin, khompi dung ho, ahiloule houin, phat ong kamu chan seh le houin ahin, lasah ho hi kathanom in, kana sa jin, hiti chun Pathen in tahsa le lhagao a eikaihoi thei nu le pa phatah jong eipeh in na. Pathen jong kathangvah in, chule tuni chan a hin eihin khoukhah uvin, Pathen in damna eipeh in, hitabang kahung chan ding jong hi ken jong kakitahsan pon, tahsa gasei dingin chihna, thepna, hetna jong kanei pon, ahinla kahung pengthahna, Christa a huhhing kahina kahin kihetchetna kona hin, Pathen eipeh talent hi aman lut dan le aman tam dan hi kahin he in. Mi tamtah in achihna, athepna a Pathen natong tamtah aumin, ahinla keima in chihna, thepna, hetna kanei pon, gasei dingin, kaloi kagol chan jong kapha jou pon, ahin Pathen eipeh talent hi mantam kasah in, hijeh chun Matthew langa chu kimu in, talent homna thu kisei in na. Chun Pathen in kei talent eipeh hi, o, nikhat le Pakai anga talent eipeh pa hi ga kaso lou le Pakai anga themmo kachan ding ahi ti hi kakihet in, hijeh chun ken jong thep le thep lou chu achom a um tale, gunchu nanei tah in kapan eina sin ho hi pontho tah in ken jong kana ngai jin, tichun kahung khang khang in ahile, Pathen panpina le Pathen umpina jal a hichan kahin phah ahi. Adih lheh jeng in na, nahin sei ma bang chun, Pathen in khangdong tampi ahilou ahile, nungah gollhang tampi Pathen in talent apehna hibanga mangcha theilou a, vaitham tampi jong um tan. Hijongle nangin tua nahin sei bang chun Pathen gingpum in nu le pa phatsahna jal jong apoimo in na. Hiche ho jal a chu Pathen in napeh talent hi ahi ding bang uva nahin chepi a, ga naso ahi kati nom in na. Kipa um lheh jeng in ahile, hiche vahchoi la, Pathen la, ahilou ahile, la nahin sah ti jeng kating alhangpi ti chun na. Hiche lasa nahung kipeh hi insung mi a kona phatsahna, ahilou le insung mi support ho namu hinam ti jong hi doh lou phamo kiti le, doh dingin pha kasa lheh jeng in na. Ajeh chu insung condition jat jat ahin hijongle, nang insung tabang hi ahilou ahile, insung mi phatsah chu nahi hinam ti jong hi ngamtah a kahin doh jeng ahi. Kakipah e. Ahi e, insung mi hi nasatah in eikithopi uvin na. Chuteng le, kei hin cassette kahin bol dinga genthei, ahilou kahung kipat dan jong neokhat kaga sei be nom in. Insung kagen a, kagenthei u hin tabang lasah kathanop vang ahin, mi lah a ga din tu ahilou le, von le neh chen jong kana nei jou lou. Kagen a, kagenthei uvin ahinla, chulai tah hin kanu le kapa komin kana sei in, company natong a che ing kating, sum hin kilou ing kating. Chuteng le Pathen eipeh talent, cassette kabol ding ahi ti hi kana sei in na. Kanu le kapa hin vang, pam a kapot ding hi eina phal pon. Chulai tah chun kagel a ahile, kalungthim in kapun mama in. Chulai tah chun ken jong kathatah a kapan lou a ahile, kalungtup ahilou le Pathen eipeh pa hi kamolso lou ding ti hi kakihet in na. Chulai tah chun ken jong, keiho khu langa khun Songlhuh khu ahin, me ho, thing ho khu kala in na. Dimapur in kaju in. Genthei tah in, jan Saturday bazar hi kache jiuvin, pung 12 hoi le kakipat jiuvin, jingkah pung 2 pung 3 hi le Dimapur kalhun jiu, sun ilhum kei a chu, me ima kapo chu katoupeh in kajoh jin na, nisa noi a hin. Genthei tah in hinkho kahin mangin. Ahile Pathen komin jong kataovin, Pakai nangin neipeh talent hi tamtah kavei kanom in chuteng le. Kija kona lhagao mangthai tamtah in, navahchoi la kasahna kona lhagao mangthai mangthai tamtah huhdohna panna dingin nangin nei mangchan, ka me ho jong min adu theina ding, mi dei ahi theina ding, nangin phatthei nei boh in ti hin na, kana tao jin Pathen komin ahile. Chun lha thum lha li langpi hi kahin bol in, ahile, kanu le kapa hin, apona mama in hinkho kaman dan, ahilou le, Pathen vahchoi la kasah thanop dan ho chu. Apon hon mama in kalim le kamel jong kikhel jing in. Chulai tah chun, eivet hon le eilungset mama in kanu le kapan khongai tan eina tin ahinla kei hin, katup kadoi khat chu, kamu tokah cha kakhongai lou le ti hi na. Kanu le kapa komin jong kana sei in, taona toh thu in pan kana la in. Pathen phatsahna jal in ka u, alen pen ka u hi, ka penpi, ka u gin hi sepai ahung pangin. Chuin hin ama nu nasatah in eihin kithopin gunchuna kanei pa chu vet le na. Eilungset mama in, insunga toh ding bol ding ahilou le, kong le bel hile ahilou le, neh le chah boipi ding tamtah um jongle chu sanga chun, Pathen thu kakhohsahna pa ahilou le, Pathen vahchoi la kasah nomna pa chu ahin mu phat in ngailutna lungset in eihin mu in na. Hichea chun kapa in ka u toh ahung kitho hon in. Chua chun eihin kithopi hon in kiset ho jong hi kahin boldoh thei hi. Ngainom um lheh jengin na struggle dan na, pan nalah dan, Pathen vahchoi la sahna dinga, Pathen ama vahchoi la sahna dinga, ama mipite lah a na, mi jouse ngai thei dinga, houin ahilou le, in muna la kisa chu mi jousen angai ajah thei lou ding ahi na. Lhagao mangthai tampi huhdohna ding ahin, chutah le Pathen vahchoi la, muntina min ajah theina dinga hi. Themkhat, iti sei dem, eima sum le pai umlou ahilou ahin, ikhut a, eima kona imacha um theilou a, imacha kiboldoh lou ding, tulai chu ihet ma banga sum ngen ahi jingin ima jouse chu. Kal khat isun dinga ahile sum ahin, lai khum dinga hung le sum ahin ti banga chu, Pathen vahchoi la sah a, mipi jouse jahna thei, hetna thei teitei dinga, sahdohna teitei dinga, pan nalah dan ho chu, Pathen in jong chusanga chu tamjo, ahilou le, chusanga chu hoijo, phajo phung nahin boh ding katahsan in, ham nahin boh ding katahsan in na. Abal mi tamtah in jong hiche na thusim a kona hi kihildohna nei ding katahsan ahi. Khangdong tampi inchen lou chena lhasam lou, anu le pa sum vat jong hilou, aban teng le insung hahsa jong hilou, jou mama jing, ahivanga Pathen vahchoi la sah le don lou hila, Pathen vahchoi la ahilou le, Pathen thu a sum sulut lou hila, thil dang dang joh nisa ahin kinopsahna khamna theina thil a sum sumang ho igel a ahile, puhnat um lheh jengin na. Hitabang hinkho thusim khat le ni a kona hung kisa ho ingai teng ahile hin, aloupi dihsat jin na, Pathen hou, Pathen vahchoi la sah ti ho, tepi ding um jing ji hin. Nanga kon jong chun khangdong tampin, kitilkhouna, kihilna anei ding katahsan lheh jengin. Abanin question nahin dong peh kit ing kating, abana hi. Hitabang genthei tah a sum nahol a hinkho naman lai a hi, tu na dinmun chan gei hi ding jou dinga nana kigel am? Chulai tah na lunggel chu ipi um am ti khat nanei tei ding ahin na. Hahsa nasah na kipah am ti khat chu nahin sei thei ding ham chomkhat um? Kakipah e, hichan gei pha dingin vang kakitahsan pon na. Kalungin gel jong kagel pha pon ahin. Hichan gei eihin pui, hipa Pathen avel vel in kathangvah e. Ahile, Pathen jal a hiche kinepna nei puma chun nabol ahin na. Alangkhat chun kisei jongle, kinepna nei jal a abol ahi jeh a lolhing ahi ti thei jong ahitan na. Adih behseh jengin. Ahile, tuni chan a la nahin sah lah a hi, nangman nasem jao kha tam? Ajao ve. Kanu kangai pen e ti la hi na. Chi a thu neo khat nong ga sei le. Nahin sei chi la hi, nasei ding kadei na, nahin chu ta ding lang thusei chu. Kanu kangai pen e ti la hi, muntina ichena jouse a kija hi, chapang hichan chan chan jong asah thei hi, ahan in jong ngainom ahi chi chun. Hijeh chun chi la thu hi ba themkhat nahin sei ding kadei lheh jengin na. Koi sem hi a, koi sah hi a, ipi video a kisem ham ti hi, hoitah in, mipite hetthei ding hin sei le chun kipa um inte. Kakipah e. Hiche la hi, Pathen in eipeh kanu, kapenna kanu hi na. Kum tamtah hi dammo nan achungin vai ahomin. Neocha cha kahung hi uva kona hi dam theilou ahin ama hi. Chulai a hin, kapa hin sum anei cha sun ahin, doctor a apui jin, mun tamtah in apui jin ahinla, kinepna um behseh lou, ti ding ham. Ahitan, chulai a hin, in langa hung kile hon ahin, ka vetna ahile kanu hinkho hi kalungthim nasatah in kapuna in. Ajeh chu tuchan kaneo a kona tuchan gei hi, hitabang hi kathanop jeh ahin. Tuin kanu hi tabang ahin dammo hen lang eidalha tale na. Pakai vahchoi la ho kasah thei lou ding, kalungtup hi kamolsoh lou ding ahi ti kahetan. Chulai tah hin ken jong, Pathen anga kanu hinkho hi thum leng Pathen eipeh thei ti katahsan in na. Chulai tah chun kapenna ka u, kapenpi ka u, alenpen nu hitoh, ka u hitoh kataovin fasting kanei hon in na. Pathen koma kataovin, kataona lai tah chun Pathen in jong, eihoulimpi nasatah in, Pakai, kapenna kanu hinkho hi, lungset tah in chomkhat beh hijongle na, nangin neipeh talhen hi kavei kanom e, hijeh hin, chomkhat beh hijongle ahinkho neikoipeh in ti Pathen komin kana taovin. Pathen in jong kataonau acheng asangin, chuteng le, hiche vahchoi la hi, lungna chim tah a katao lai tah a, ahiloule Pathen kabot lai tah a, Pathen in hiche la eina pe in, kei jong, kapa hin, kataonau acheng chu eina jihpeh in na, akai hon eina bolpeh in, tuni a hi, album a hung jao thei ahi. Ahi, ahile, kanu kangai pen e, keiman kanu kangai pen e ti la hi, ijat bang, tua nungah Lhingjoujam ahin sei banga chu, mo lala hilou ahi na. Lunggel neitah a kisem, ngainatna neitah a kisem la ahi jeh chun, tuhin kingai le, ngai deh deh dingin katahsan ahi jeh chun, public anga khatvei, kanu kangai pen e, tia Lhingjoujam Sitlhou in asah hi, mipiten ana vekhom kit u hite. Pakai hi leiset a mihem a neipen sanga kanu chunga kakipah e, aman kei eilungset e. Keiman athu kangai jing le, Pakai nangin neiphatthei ding hi ngai in katao ji e. Pakai nangin kei neilungset e. Keiman kanu kangai pen e. Sana le song man tam ijat in tam jongle, kanu aman atam pen e. Aman kei eilungset e. Heno nei ngailutna, kalaicha geiyin mil ponge. Nalai gilga hin nathu nel nel ponge. Insung maicham a neina hil jing naho, kalung lai jalang jing hen. Heno nangin kei neilungset e. Keiman kanu kangai pen e. Sana le song man tam ijat in tam jongle, kanu aman atam pen e. Aman kei eilungset e. jongle, kanu aman atam pen e. Aman kei eilungset e. Kipa um lheh jengin nungah Lhingjoujam Sitlhou in alunggil tah a, pohnatna nei tah a, anu ngailutna jal a ana sem, Kanu Kangai Pen E ti la chu ingai u chu, angai lheh jengin ngainom aumin, hiche la hi kahin sei ma bang chun, athu le ala toh ahung kijih dan, ahung kijih lona jeh thu ijat, meimiu jong chun ingai ahile angai dehset e kati nom in na. Chuchu hintin, ahile nungah Lhingjoujam abana question kahin doh ding hi ahi ahile hin, themkhat nahet chan hin sei jeng in lang na. Nang hi Nagaland a cheng nahin na. Nagaland a um nahin, aban tengle Pathen phattheibohna jal ti ding ham kipapi um tah chu. Chulai Manipur sung ahilouleh eiho lang eimi lah, Lamka lah, phai lah kahepoi. Kin le mi khat a jong hin min Pathen min loupina dingin ti jeng utin na. Pathen vahchoi sa ding hin, iti sei ding ham, platform jouse tobang hin mu nahi jin, kikhop khomna, hou khomna lah ho jong hin, Pathen alungsetna jal in chan nanei jingin, mi kou nahi jingin na, min invite abol pen loi artist lah khat nahi jeh chun. Hiche state khat a pat state khat ti mai jeng u hitin, gam kinaicha hijongle na, gasei ding chun state ni ahitan. Hiche state chom a pat a state chom a lasah na hung hi, ipi ti kati dan chu, ahahsatna hitahtah, anopna hitahtah, nangman ahilou ahile special nasahna hitahtah, ipi nagel am ti jong hi na. Nahet chan in seipeh thei diu ham? Kakipah e. Gasei dingin, state chom a hung hi lele kihi jeh in na. Gentheina ithoh ni jong tamtah aumin, kipana ithoh ni jong tamtah aumin. Hijongle gentheina kathoh jongle kakipah in, ajeh chu Pathen thu a eisempa Pathen ama thu a kakimanchah genthei kathoh jongle, nikhat le Pakai ama anga chan loupi tah kachan ding ahi ti kakinem in katahsan in. Kagenthei jongle kakipah in, nop kasah ni jongle kakipah in. Chuteng le, atamjo hin Pathen ngailutna kachanna hi Manipur gam a hin program kahao in na. Mite ngailutna lungsetna jong kachang in, Pathen jal in tuni chan geiya ong man lou hel in Pathen in eimapui hi kei jong kakipah e. Adih e, Pathen vahchoi la sah ahilou ahile thu le la chu kikhehna umpon na. Pathen lasa ho jong Pathen natong ahiuvin, Pathen thusei ho jong Pathen natong ahiuvin. Thu le lan kalsong in tin la in jong asei in na. Ahile, hiche toh hung kisam kai ding chun abana question kahin doh nom hi ahi ahile hin. Mihem hina khat ahi na. Mihem hina a hi itobang thil tu, itobang thil natu ji ho hi hah nasah pen ji am? Itobang thil ho hi kimaitopi pen dinga hah nasah pen ji am ti jong kahin doh nom e. Kakipah e. Hahsa sah jong chu tamtah um jongle, kahinkho a hahsa kasah khat gasei leng na. Kakipah in, ahin, hiche ho jong chu kagel kit ji tengle, hahsa kasah kati nom pon. Ajeh chu, Pathen cha khat kahi jeh a chun, tobang gentheina kathoh lou a ahile, nopna kachan lou ding u ahi kageldoh jin na. Ajeh chu program ho a kakalsonna ahiloule, kache le a min, hahsa kasei ding khat kanei vanga. Sei leng. Nasei jing ding akhoh nom lou hi. Oh, ajeh chu inopna ikipana chu seilhah jing ding. Ajeh chu nanga kona mi tamtah in thil ahin learn doh um thei ahi jeh chun na. Nasei ding deisah hi. Kagentheina khat hi, khat lele gasei leng. Jan khat hi mitlhi long pumin kataovin kalupna in na, program kaneina in. Ajeh chu, ipi jeh a kagenthei, kalhiso ham kati. Kei jeh a mi nupa hinkho kitohmo ding chu kagel le kapuna in na. Pathen komin jong kataovin Pakai, nathu le nala a kakiman a, kei jeh a insung khat hitobang aset ding hile lungset tah in, namin in jong kalsong da tange ti hi, navahchoi la jong sa da tange ti hi, Pathen anga kana taona ahin, ahinla Pathen in aumthim dinga eidei poi na, kakhang hoi lai le kathahat lai Pathen in dei mama in, Hijeh hin tuni chan gei in, hiche ho hi hatpina in joh kanei in, malama eitoson in joh apangin kakipah e. Kipa umin nahin sei bang chun. Pathen natong ahilou ahile, Pathen lasa khat kiti chu lhepna, temptation jong hat lheh ding katahsan in na. Ijat a thu hi itobangin rumors ho ahin, thil jat jat ging jong hen lang hile. Ging jongle Pathen lasa khat, Pathen thusei khat kiti chu abop nom deh deh ahi ti dan in akimu in na. Hibang chun hiche lhepna pal galkai a chu lolhing ding ahi, gal jou ding ahi ti chu hesoh kei uvin seilouvin hijeh chun kipa umin. Hiche ho tobang hi gasei ding chun, eima lunggel hung kisei ta ding le na. Hiche ho tobang hi ahithei chan a hi min ibol lou diu vang hi deisah ahin. Pathen lasa khat kiti chu, Pathen thua kimang khat kiti chu, thusei henlang lasa henlang jabol ngai ahi, tin jong kala in na. Amaho seiset a gadem sanga pachat ding, phatbol ding chutile, phattheina kichang inte, ti jong hi tahsan aumin. Chuchu hin tin, abana question hi ahi ahile. Itobang thil ho hi natoh ji tengle kipana nala am? Nakipah ji am itobang thil ho hi? Ti jong nadong peh kit ding kate. Kakipah e. Gentheina kathoh ho hi tu hin, kaha kipah e. Ajeh chu, mihem hinkho a chu gentheina itoh loule, isanga genthei kingailu thei poi na. Nopna ngen ngen, kipana ngen ngen ikitoh le, isanga gentheina ho anat ji akihe poi na. Hiche chun gentheina kaha toh chan in tu hin kakipah tai. Ok, adih lheh jengin na. Chuchu hin tin, aban hin khat nahin dong pei pei kit ing leng. Pathen vahchoi la sah, nangin na enjoy dan, nangma nop nasah dan na. Pathen vahchoi la kahin sah apat hiche, hiche, ti ho chu nanei tei ding ahin na. Hiche, ipi lunggel nanei a, Pathen vahchoi la nahin sah jou apat natahsan, ahilou nahinkho nop nasah dan themkhat. Mipi masanga share nahin bol ding kadei lheh jeng e hiche question hi. Kakipah e. Ken nop kasah dan chu kalungthim pumpi a, hoilai muna kakalson hijongle na. Kalungthim pumpi a, kahinna pumpi a, ka-o neisun sun a, Pathen vahchoi la kasah le katahsa anom in, kalhagao jong ajalen in nom kasa pen e. Adih lheh jeng e. Pathen vahchoi la sah khel a nom umlou ahin na. Khat le ni jong ana sei ji tan talk show masanga chun Pathen la isah ahile, anom in ilunggel akipah in, iche chena ineh jong atui in ti jong asei in na. Aban tengle, tua hi, iti sei dem khangdong tampi nopsahna kibol nalai ho hi ti gel, igel ahile. Pathen hou chu la hi ngal ahivanga chu la Pathen lama kipe lou. Khamna thei leiset nopsahna kibol tamtah um nalai in. Pathen lasa khat hina jal a chu, amaho hi navet ahile pumnatna nei ding katahsan in na. Amaho tobang hi, iti nangma lunggel dan a, iti lam dol in kitilkhou hen lang hile phante, ti lunggel chang khat chang ni nanei ahi jongle nahin sei ding deisah e. Kakipah e. Mi tamtah hin iphat manlut dan hi kihet lou jeh ahi na. Pathen dei le ahilou le, nu le pa dei hinkho hi kimang thei poi. Phat amantam dan hi kihe cheh hen lang hile. Hitobang ihinkho, inu le pa deilou, chule Pathen deilou a ikimang ho ikimang ponte ti katahsan in. Chuteng le keima kahinkho a, chulai neo khat gasei leng. Pathen in eina houpina 2017 ahin, Manipur lang program kanei hin, inlam kakile ahin. Gari chung katouna ahin, hoihelou tah a kaumna ahin, eikikou khat o kaja in na. Ahile chulai tah ahin kei jong kahung kinkhang jing ka imu chu. Ahile kakoma chu keiho pastor Dodo tou ahin. Kaga hoi in, hepa neikou ham kati le kakou poi eitin. Ahile kei chu kalung adong behseh in, kakihei lele in kavet le adang eipao tho ding koima aumpon na. Chulai tah chun kalungthim a hung kilang chu, Eli thempupa in a Samuel ana um lai a, Pathen in akou chu kalung a hung kilang tan. O, kei hi, tuni a hi, mihin eihou hilouvin na, eisempa Pathen, hingjingpa hin eikou ahi ti kahin kakipah mama in, Pathen kathangvah in, ajeh chu, kum hichanpi hinkho kahin neina in, Pathen o ja ding kanom nom mama in, ahinla, Pathen komin jong kana tao tao ding, Pakai in o khatvei beh neijahsah in ti hi na, kana tao in, ahinla, kana japon, chuni lai tah kagel phah lou lai tah hin, Pathen in eihin kouvin, Pathen o kajah chu kakipah in. Chulai tah hin, Bible chang khat Pathen in eina houlimpi na chu, John bung 9 chang 4 na, sun ahi pet cha i solpa na katoh ding ahi, koima na atoh thei louna ding jan hung lhung ding ahitai ti khu, Bible thu kalunga ahung kilang tan. Kagel le kahinkho khu kahin het thei a kona tuni chan gei hinkho kahin manna sung chu kavet le, eima chun pha kikisah chu na ahivanga Pathen lunglhaina hinkho kamang e kati vanga chun kalhinlelna tampi kahin mudoh tan. Chulai tah chun kagel a kahinkho phat chesa ho chu semphat kanom mama in, ahivang kasempha thei pon, kasempha thei tapon. Chulai tah chun kei jong Pathen koma kataovin Pakai, hinkho kum 25 dam a nangin neina peh sunga hi, keima gel danin nahouin kakajin, na anga kataovin, navahchoi la kasan, muntin gamtin a navahchoi la san kana kalson in ahinla. Tuni a kahinkho, nangma ang kahung lhun ding chan kanei lou ding kagel a na. Kahinkho hi pamai kasa mama in, lungset tah in nei ngaidam in ti Pathen komin kana taovin. Chulai tah chun athah in, panthah kahin la kit in, kahinkho, kahat lai ni, kamelhoi lai ni, nikhat le hung mang ding ahi na. Aman kah a, ahilou le, kadam lai phat chomcha jong, ahung bei masanga hi Pakai kahinkho hi athah in nangin nei mangcha kit in ti Pathen komin kana taovin. Chuteng le tuni a kaloi kagol, ahilou le kakhangdon chan khompi, ahilou le nu le pa tamtah jong adinmun kihet lou, ahilou le khangdong tamtah jong Pathen in amanchah nomna kihet lou, ahilou le vannoi nopsahna, ahilou le boipi ding jat chom chom tamtah ahin hinkho manghoi kavet le kapuna in, ajeh chu mi tamtah ahin nikhat le Pakai ang ilhun cheh diu ahin na. Ichon dan in Pakai anga thu asei ding ahin. Ichon dan in thu asei ding, kalunglhai ding hinam na. Ahilou le kei jong kahinkho man tamtah sunga hi, hinkho kana manna sunga chun ana thi ta ing kating hileng Pakai anga kachon dan hoa chu kadeilou tamtah um ding hi katahsan in. Hijeh chun, tuni kho hin muntina um kaloi kagol ahilou le nu le pa tamtah, phat mantam jeh le ahilou le hinkho mantam jeh helou lai ho hi, katilkhou nom in ajeh chu hinkho hi, hitia hi um um jing lou ding in nikhat le dammona chung na, katoh thei louna, katao thei louna, vahchoi la kasah thei louna, Pathen ama thu le la kakiman thei louna phat hung lhung ding in, chuni khu teng le kalhagao kisih louna ding, ilhagao kisih louna ding, tu Pathen in phat chomcha hinkho eipeh sung u hin, homtho tah in, Pakai lunglhaina lama, lungdei lama hinkho mang u te ti hi kadeisah e. Adih lheh jengin, ngainom um lheh jengin, nangma thusim a kon jong ahin, chutah jongle khangdong tampin, adih a ikihoulimna hi na. Phatchomna, ave ho dinga phatchomna anei tei hi kinepna lentah kanei in ajeh chu. Thu nahin sei jouse hi nangman nadeisah bou hilou, nangman nahin tu ahilou le, nangma thusim a kona best ngen ahi jeh in loupi kasa dehset in. Aban le question abana kahin doh ding hi, thu kijah dan ahin, thu kijah dan a nang jong nahin sei jep in ajou chun. Na first volume hi cassette hi album hi free in kahom in ati chu na. Tu joh. Tu joh hi free in kahom in ati ahin na. Hitobang hi kahet khin lou ahin, adang ho, lasa dang ho chu kademna jong ahipon, kasetna jong ahipon. Cassette hin sem a, sum liu liu a cassette hin bol a, free a hom hi kahe kha behseh lou lai dan in kahe in na. Hiche ipi jeh pentah a hitia hi man be a nahin hopdoh jing ham, ipi lunggel nanei ham ti jong het nom aume. Kakipah e. Ajo jep in jong kasei tan na. Pathen houpina kana chan chun, tu ka gari chung tou a hin, accident a thi taleng Pakai lenggam a toh man san ding kanei lou dan chu kavet le na. Kapuna mama in chulai tah chun Pathen koma kataovin, Pakai, nangin hinkho hichan damna neina peh a, kakhut le keng kima nangin neina peh a na. Kadudu jong kaneh thei a, ahilou le, kadeidei von jong kakivon thei a, ahilou le, kanop nopna a jong nathu le la te kakimanchah thei a ahinla. Keiman, tuni kho a hin, phat mantam tah neina peh ho hi, nangma anga san ding kanei lou dan ho neihetsah ho hi, kakipah e, ahinla. Ken koimacha kithopi theina kanei poi, na sum le pai in jong, ahinla nangin neipeh talent ko anei sunsun a, nangma vahchoi la sah bou hi kabol thei pen ahi in. Hijeh chun nangin dam a neipeh a volume 2 hi dam a neijosah ahile free a kahom ding ahi, chuteng le kakipumpehna kahinkho a, nangma lenggam natohna ding mong mong a kahinkho a kakipumpehna dingin volume 2 hi free in hom inge ti hi Pathen koma kana kitep in na, Pathen in jong kataona eisanpeh in, chea hin Dimapur hi kalhung in, chulai tah hin, Dimapur kalhun lhun a hin kapa hi phone kabol in, hepa, tuni a hin Pathen houpina kachang in na, kakipah val jeng e, Pathen o jah ding hi kana nom in, Pathen koma kana tao tao in hin tunin kana jah in. Hijeh chun kakipah in, Pathen koma kakitep in hitobang hi, cassette volume 2 hi dam a neijosah le free a hom ding hi ti hi, kakitem e ti hi kapa kom in jong kasei in. Ahile kapa hi alungdong in, sum le pai, cassette bol chu hijat jat sulutna iti, najo ding ham eitin, kei hin, O Jehovah Jireh, Pathen in ngaito nante na, Pathen in angaito ding ahi ti hi, adang imacha jong kadonbut pon, kadonbut pon chule le chu kasei in. Ahile kapan jong agel le kidang asah in na. Chulai tah chun aman jong, o, natahsan a bangin Pathen in nalolhitpeh hen eitin phone a in ti chun kana kivailhah hon in. Ahile Pathen in jong eipanpi in, chutna in jong eikhoto ding sopi u le nao tamtah, gari kache lena ding hihen lang, chuteng le kavon neh chen ponsil hihen lang, chuteng le, shooting a eiboipi ding jong Pathen in loi phatah tah, gol phatah tah, insung mi phatah tah jong eipeh in, keima thahna a vang kaboldoh ahipoi chi. Pathen koma kakitep bou chu ahin na. Pathen in amite ahin mangcha in eikhoto ding tamtah eipeh in. Chia hi kahin semdoh ahi e. Kipa um lheh jeng in. Hiche, ti sei ding ham, min deiman ahilou le min holman jong ahipon. Pathen in nahoupi, Pathen chunga nakipana jal, nakipa behseh na jal a, Pathen koma nana kitepna, Pathen hiche neilolhinsah ahile free a kahop, man bei a kahop den ati kagel ahile. Loupi kasa dehset jeng in na gasei ding chun, hinge, sum leu leu a la hung kikhum a, akhumna man hung hi, studio charge hung hi ding, shooting hung hi ding, transportation hung hi ding, refreshment, von ho hi tah tah, tampi lut ding ahin na. Hiche lai a hi, kipana jal a, hiche lai a, la album ho, CD ho hi man bei a nahin hopdoh jeng hi. Kagel ahile na footstep hin jui ding mi abana khangdong tampi jong hung kisem nalai inte ti hi katahsan in. Nabol hoi lheh jeng in, kipapina um lheh jeng in. Abana ti chu hin tin, abana question ahi, ahi a kit ding ahile. Lasah lampang hi, tu dinmun a hi gasei ding in, eimite dinmun a hi hoi le le ahile na. Nagaland ahi tah tah man, Nagaland a lasa them aban teng le Pathen vahchoi lasa te jeng hitin. Eiho adeh a Manipur le Nagaland a akihina katina khat chu na, athip lou lang kasei ahipon na. Lasa atam alhom dan ahilou, lasa ho kimanchah dan hi akihina hi vang hi nahet tei ding katahsan in na. Nahet um ahile themcha hijongle nahin seipeh thei ding ham? Kakipah e. Nagaland a hi jong Pathen in talent hoi tah tah loi le gol le paina api jong tamtah um in. Hin kasei nom pen tah ahi, eiman igut lou a, gunchuna inei lou a, eima thatah ipan lou a, ahile vang hitobang boldohna hi um thei poi. Ithepna ahilou le, ibol theina keuseh a hi, eiman jong gunchu tah a panlah kit angai in. Kei hi thep jong kathem poi na, kaloi kagol ho chan jong kapha jou poi. Nagaland hile Assam, Manipur a jong loi le pai tamtah, cassette bol jou lou tamtah, athem athem aum in. Ahinla, ka otcha in amaho khu, athepnau, ti, mohseh a koi jing u pamai kasa in. Ajeh chu, eibon athem lou pen le amol pen tah in na. Pathen jal a hichan, Pathen mapuina jal a hichan kaphah thei ahile, amahon jong gunchuna neitah in pang leu, Pathen in apanpi uva tuni a cassette album ho jong hi tamtah asemdoh diu ahi ti hi katahsan in. Adeh in tu hin Manipur a hin nom kasa in program ho jong chuteng le, ijakai hi Manipur hi nom kasa in, lasa jong anom in chuteng le, eingailu thei uvin, chuteng le eikhoto thei uvin, taona a eipanpi ding, ahilou le, ijakai hin eitilkhou ding jong sopi u le nao Pathen in tamtah eipen nom kasah in kakipah e. Adih e, nahin sei ma bang chun na. Pathen natong ngailu khat chu Pathen ngailu ahi ti jong hetthei hi jengin. Chuchu hin tin, ahile ikihouna hon hi chomkhat break ana la hitin na. Break jou teng kihouna ana nei kit hite. Pu Paominthang Jollom an nehkhom kivochon. Kangpokpi le Keithelmanbi a cheng Pu Paominthang hon muntina um amin kibahpi Pu Paominthang jouse Jollom an nehkhompi dinga tepna ahin nei u December 19, 2019. Hiche nikho hi Manipur pumpi bandh aum jeh in December 20, 2019. Hiche nikho a dingin postpone vochon ahitai. Aphat le amun khel lou ding ahi. Contact number 841-482-6736 ahilouleh 8730-965-513. Zenith Coaching Institute, Kangpokpi District Headquarter, established on 2018. Zenith Coaching Institute in competitive exam a kigong ho dinga foundation course chule SSC CGL Tier 1 2020 a dinga admission ahon laitah ahi. Foundation course hi date 27 January le kipan ding chule SSC CGL 10+2 Tier 1 hi January date 9 le kipan ding ahitai. Tukum in Gollhang Lalminlen Chongloi in Indian Navy a tohmun ahin muna chunga Zenith in achunga kipathu jong ahung kisei in ahi. Thuchen hebe nom hon contact number 9366565349 ahilouleh 9612990356 call thei ahi. Kipa umin nungah Lhingjoujam Sitlhou toh kihoulimna break chomkhat chu hichan chu hintin tun kihouna abanjom ana nei peh kit tau hite. Ahile nungah Lhingjoujam Sitlhou, Pathen lasa khat hina ahi. Pathen lasa khat chun itobang quality ahilouleh itobang gun anei dinga pha nasa am nangma gel dan a, chong chu nahin seipeh thei am? Kakipah e. En jong akidei, min jong avet khat ahin na. Hiche hi keima kagel dan ahin, keima hi nasei jing kate, midang chu seileng. Pathen vahchoi la sah kiti ahile mi tamtah hin tahsa in jong vetjui thei hen lang, lhagao in jong vetjui thei hile ti hi akideisah in. Ken jong kadeisah in, mi program khat ahilouleh, mi lah a ding khat ahilouleh, akihi jeh a chun kadei dan khat hi. Lhagao in jong kihat hen lang chuteng le, leiset langa neh le don ho na, thenlouna ho jong hin, vetjui thei tah in thenna hinkho kimang hen lang hile, igamsung ahilouleh, inamsung uva hin, mi tamtah in Pathen thu a kimang ho, ahilouleh Pathen vahchoi la sa ho a kona hin, mi tamtah hinkho jong kisem pha thei inte ti hi katahsan in chuteng le, dei jong kadei cheh. Kipa um lheh jengin na. Pathen lasa khat kiti chu nasei banga chu thenna hinkho jong apoimo pen hung hi ding ahin na. Aban ban Pathen toh kinai a um ding, aban ding a lungna chimtah Pathen vahchoi la sah ding ti chu alhangpi a mi dei chu hung hi jengin tin na. Ahile, question hi jat jat hung kidong ding ahin na. Chu jao lou ding ahin, hijongle jat jat hi hung kidong jing ding, la sei jing ding ahin na, se behseh um lou ding ahi jeh chu. Talk show kiti teng ahile hin, mi hi iti sei ding, ama deisah ipi ham na. Na la sah u kija hin hijongle, ama hin itobang ate, kasei ding, itobang bu aneh nom am, itobang mun a che nom am, itobang ho kipah am, itobang ho lhasetna, lunghanna agel am ti ho chu min angai nom tei ding ahin. Chuche chu umlou ahile lolhing lou ding dan in kagel in na. Bana question ahi, ahile, Pathen vahchoi la nasa hile chun, ipi pen hi nana bol dem chi, mihem chu um chu la na. Nasa lou ho jong football kichep ham, ahilouleh boxing su ham, ahilouleh, numei hina chu thil dang dang hoi kitetna kahepoi, pon khon kahepoi, min chepi jat jat anei ahin na. Pathen lasa lou nahile chun ipi pen hi nana bol dem ti jong ihet lou le. Kakipah e. Pathen vahchoi la hi ana sa lou hileng, me joh ho, ahilouleh business bolna, von joh ho hi kathanom e. Kisuhhalna phatah ahin business bol akiti. Business hi vang chu alen aneo um ahin na. Ahile nahin minphah jeh chun chuche chung thu ithemkhat hin dong be lai. Me nana joh lai a hi, iti sei ding ham. Me man ahilou ahile, jat jat na joh di ka tahsan in na. Me joh ahah dan le ahah lou dan themkhat jong hi nan share thei dia. Ka kipah e. Me joh hi ahahna jong aumin, anopna jong aumin. Ahi chu, i me ho hi ahoi a na. Ahilou le, i me ho hi a fresh a ahile, min jong ei jon in. Kidei e, na jong. Chu, hijeh a chu, i me ho ahoi lou a ahile vang chu koiman jong hung behseh lou khat ahin, i me ho chu a fresh a ahoi a ahile, mi chun, henu ka me hung kila o iti jong chu sei ngai behseh lou in na. Mi chun hung a, ahung vetna, ahung kila jing ahin. Ahile, nan dong be kit nalai in ka jeh chu mi na ngainom di tahsan aumin na, hiche sot tah na hinkho na chepi na hi pon. Chomkhat hahsatna buina jal bou a chomkhat na natoh experience mi jousen kitoh kha hin bol lou kinei lou hin na. Ahile, aban joma kan doh di hi. Hiche me hi hoiya na lah ji ham ahile, nangma in product a na joh ham ahilou ahile, mun dang a na lah son a na pe a na joh ham ti jong themkhat na het sun sun in sei le. Mi a ka lah son ji hin na. Keiho Nagaland kho koma, Athibung kho koma Songlhu a hi. Kolbu ho jong khu jou gam a ahi jeh in atui in na. Me ho jong fresh thet thet ahin. Ka la ji uvin thing ho ahin. Ahilou le anche ho ahin. Mai nou ho ahin. Nagai ho ahin na. Ka la ji uvin mi a ka choh son ji u ahin. Chu chu ka na po a ka na joh ji. Kipa um lheh jengin na experience dan na. Ajou a kan sei ma bang chun mihem hi tohkhah lou a thil hi apha se hi tah tah, anom ahah hi tah tah, tongkha chan chu mi ching ahin na. Ajou a nahin sei bang chun nangin jong thil hah ahahsa, tongkha lou, tohkha lou ho chun ahethem poi nati chu na, hah mi hahsa genthei ho. Chuchu hin tin ahile, Pathen vahchoi la thu langa hung lut kit hitin, hi ban ban a hung kibang he ho a in hal di hin tin na. Pathen vahchoi la tua nahin la sah hi, itih chan sa nge, itih chan sa jou nge, tia na kingai, na kigel ji, ipi na ngaito am Pathen vahchoi la na sah hi? Ka kipah e. Pathen vahchoi la sah vang, ka dam sungin na, okay. Pathen in khu eipeh sung a hin, ka dam sung a hin, sa jom jing leng ti hi ka nom e. Kipa um lheh jengin. Ahile, mabana hi project ahilou ahile, mabana hi tohgon, album hita tah ipi, hita tah ipi, na nei um a hijongle tahsan um in na. Mabana album lang kai joh hin sei jing hitin. Mabana hi next project a ipi ipi na nei um kha tam la ho hi. Ajeh chu viewers hon jong avet nom di, anga lal di tahsan um in na. Ama hin itobang hin boldoh nom, ipi hin boldoh nom ti hi jong hi themkhat nan sei di deisah hi. Ka kipah e. Volume athumna ding hi ahitan na. Tua hi kei jong hin ka gel dan a hin, December sung beh hin kichai le ti hi kana kinepna ahin, ahinla boina sum le pai lang hin ka nei jeh in na, ka boldoh jou tapon, hijongle Pathen in pha asah a damna ka nei le kum thah lang ho hile, aban hi hin maban hung che kit ding hi ka gel e. Ahile, doh dinga pha kasah mama khat hi, album khat ahung kisem teng ahile hin, hitia i vet a kichai hipon na. I vet a i ngai a kichai ding hipon. Amavang ala chu hoiya hung kon ham, koi na hin sut ham ti ho hi gel lou a pha, gel lou a phamo lheh jing khat chu hi kati nom in na. Hijeh chun ahithei ahile, hiche na lasah a ho hi atamjo hi koi sem ngen ham ahilou ahile, um chule na, la kisah teng ahile, la sem, ipi asemtu, aphuttu ti aum jin a, la ho hi nang phu atamjo ham ahilou le koi koi sem nasah ham, na geldoh thei chan chu nan sei ding deisah hi. Ka kipah e. Pathen vahchoi la kahin sah a kon a hin, atamjo pi kapa in eina sempeh hin na. Tua vang chun kapan eidalha tan. Atamjo hi aman eina sempeh a, eina hil a, eina khokha ahin. Ti chan chan. Kipa um lheh jengin tun ana che masa ta jongle na. La nahin sempeh thei a, pa phatah nana nei jeh in jong kipapi um lheh jengin nang ding jong hong lheh nan tin hijongle leiset ahi jeh chun lou thei lou ahin na. Chuchu hin tin aban teng le, la lang studio langa kahung lut tah jeh chun na. Aban ban a hi min jong het nom ding katahsan in. Aban ban nahin dong jom kit leng. Studio aban teng le videographer, videography ti ho hi koi na naman, koi kithopina jal a, koi kithopina jal a nabol doh ham kati na chu. Koite toh nana kijop man uva ahilou ahile na, koi noiya hiche studio nana khum a, koi noiya shooting ho nana chai them ti ho jong ban ban hin sei ule. Kipah e. Volume 1 kana bol a hin Pu Thangjangam na. Ama studio mun hin kana khum in. Ani na in U Haopu kom in kana khum in. Chuteng le, Gibeon te amaho noiya hin na. Shooting ho jong kana bol in. Teng le, ani na chu, U Jangkholim, ama hitoh kana bol in. Chuchu hin tin. Ahile Pathen vahchoi la hi eiho gasei dingin, het thei dinga mun hoi lele nana kalson kha tam ti ho jong hi het nom um e. Kakipah e. Mun eiho Manipur sunga hi atamjo hi program kanei hin na. Kei hin mun dang dang ho jong chun kakalsong poi, atamjo hi Manipur sunga hi kakimanchah ahi jeng e. Kipa um lheh jeng in, atamjo chu Manipur, Nagaland hung hi ding ahi jeng in na, state ni chu hung hi tho in. Ahile, abana question hi ahi ahile hin. Inam sung uva ti jeng utin na, adeh a eimite Kukite ti jeng u hitin. Inam sung uva Pathen vahchoi la sa ho hi, iti lampang in kibol hen lang, iti lampang joh hin kihei hen lang hile. Chesang hin, sang jo in na, ahilou, chesang in, thanom tah in chesang in, kadin nau khel a sang jep in ding thei uving kating, la sa ho dingin jong damtheina ahilou le, akham kham a, inchen sepna thei kati nom jeng in na, gamdang namdang te hin, gasei dinga Mizoram ho ahin, Nagaland ahin ti tau tau. Isopi um ho hin, Pathen vahchoi la sa mei mei khat jong kihin su thei ahin na, ihet ma bang u chun. Hijeh chun, eiho nam sunga hin, lasa them ho, iti lam dol in kipuihui hen lang, iti lam joh dol in kitosot na, kitosot jo le, themkhat, chesang hin phahoi jo, phajo in kahing thei uvin kaum thei diu vem ti chu nangma lunggel, nahet chan hin sei thei ham. Kakipah e. Lasa khat ihi jeh in na. Tibang in sum le pai umlou jongle kikalsong theilou ahin. Chuteng le la khat ikhum ding jongle sum le pai tampi pi ngai ahin. Hichun, chuteng le keiho hin gasei dingin Pathen eipeh pau talent hi Pathen vahchoi la sa ahi jeng in, adang thil dang dang chu kiboipi thei poi. Hiche hi katoh pen leu, ahilou le, gasei ding sum kamuna pen u jong ahi jeng in na. Ahile, tua, na volume 2 na pa hi na. Hiche na release nam ahilou le, ichan gei tam ti jong het nom um e le. Ka release tai. 2017 July lha chun ka release tai. Ahile, album khat akiti ti nga hile chun henge. Nala, abona nang la hin na. Deitum jong kati pon hijongle hiche, second volume 2 na hi, nangma lungsunga hoitah a, nangman lunggil tah a na ngainom ahilou le, mipi ten angainom ti khat jong um ji ahin na. Na lhen themkhat achom jep a nangman na sah nom ding isat kahepoi, Pathen na houpina la um kha ahile, na sei thei le. Kakipah e. Volume 2 ahin, la kasahna ahin kalungthim tongkha mama khat hin gollhahna la, O kana boinu Pakaiyin eipeh, kavon choi dai lai ti hi kapa in eina sempeh hin na. Tuhin kagel a ahile, aman adam laiya eina sempeh ahin. Ama um tahih jongle tuhin kagel a ahile, kapan eingailut dan ahilou le, mi jouse lah a mi mo pen le amol pen kahi vangin, inu ipa dinga agou manlu pen kahi jeh in, mi vet dingin kamel le ahilou le kalim kamel hoi hih jongle, inu ipa dinga hoi pen pen kachan hi, nu le pan, kapan eina sempeh o cheng kalungthim a nasatah in eihoupi in, chuteng le, kakipah in kapa chungin jong hiche hin kalungthim nasatah in kei jong, malam in jong eisuhattu in apangin na, kamitlhi tamtah eipehna, eisendohsahna jong la ahi. Ahile, chula hi, O Ka Nao Boinu ti la hi ken jong kana ve kha tan na, YouTube la jong kana mu in. Tu chun themkhat a la hung kipat dan themkhat nahin sei tan, kipa um lheh jengin, lainat tah napan nahin seppeh la khat chu aman tam lheh jengin, la meimei vang chu hilou ahin. Hijeh chun public anga khatvei hiche la hi, O Ka Nao Boinu ti la hi khatvei ana ve kit u hite. O ka nao Boinu, Pakai jin eipe, ka von choi dei la. Sing sung le vang kholai sunga, na hung pa in melhoi selin, sing sung le Pakai lunglhaina in. O, o Lingchitan Boinu, king lei dingin sol tange. Hamsang pha lang sul na le te. Pakai malsomna toh hung lhon khom in. O ka nao Boipu, ka chanu hi hin pe tange. Ka lungthim u suna thei jin, hin bol hih in, hin lungset in, sing sung le Pakai lunglhaina in. O, o Lingchitan Boinu, king lei dingin sol tange. Hamsang pha lang sul na le te. Pakai malsomna toh hung lhon khom in. Pakai na cha hi akeng neina a hin panpi jing in. Christian insung nomtah hihen, vangam sotna lampi hihen, sing sung le Pakai lunglhaina in. O, o Lingchitan Boinu, king lei dingin sol tange. Hamsang pha lang sul na le te. Pakai malsomna toh hung lhon khom in. O ka chanu ngai, che tang kate, keng nei dingin. Kipa umin, O ka nao boinu, Pathen in eipeh ka von choi dei lai, ti na. Hiche thucheng a kisem la hi, ngainom mama jing in hiche la hi. Aban kilhahna la ahilou, kilhahna la ahilou le mun dang dang a program khat le ni a jong min ana sa jing in mi deisah khat la khat chu hi tho in na. Kipa um lheh jing in ahile kihouna aban ana chal kit hitin. Tuni i kihouna hi kahin sei banga chu, hung kihel hitia hi, aban ban a hi na. Thil hi, la lang hi a insung thu ahilou le kholai thu hitia hi kan hal, hung kihel le hin ajeh chu anop thei chan a i bolna ding deisah hin na. Numei khat hina hi insung thu a hung lut kit hitin na. Insung thu hung kiti teng ahile, cha le din le kahe poi, numei khat hina hi, itobang thil ho hi nabol a ahile, natahsa dinga, nalunggel dinga, kipana pen hi ji am? Ka kipah e. Numei khat hina hin, numei hin thil jouse hi, iti ham pohnatna kinei jeh in na, hahsa kasahna pen hi, toh ding tham ding ho chu ahipoi. Ka insunga Pathen in sopi pasal thum eipeh in na, amaho lhagao hinkho hi pohnatna, ka hinkho a hahsa kasa pen tah chu ahin. Chuteng le, ka pan eidalhah jou ahin, Pathen in hinkho damna eipeh na ahi, ka insunga lhagao mangthai a ding ahin, map niseh hile fasting kanei jeh in, Pathen in sopi pasal thum eipeh ho lhagao hinkho huhhing a umna dingin, hiche hi tuni chan a hi Pathen jal a kachepi in, ka hinkho a hahsa kasah pen na jong chu ahin. Ajeh chu, leiset a chu thil jouse hi amang ding ahin na, ahinla lhagao hinkho hi mang theilou ahi jeh hin, hiche hi nasatah in, tahsa jong ka lhagao jong eisuh lunggim in ahilou le, eisuh thachol in. Okay. Pathen in nataona sanga hile, abona chu ho chu Pathen in pan ahin lah ding ahi ti jing atin na. Ahile, tua kahin doh ding question hi common ahin, adeh a numei atamjo chunga nakidong question khat chu ahin na. Ipi lam lam hile, numei khat hina Pathen lasa khat, mi hetthei khat jong nahitan tahsa lama sei ding chun. Ahile, nanunga chankhompi adeh a eimite ti jeng u hitin na. Thenna lam hitah tah, ipi lang hitah tah, ipi lam lam hile, nanunga chankhompi ho hi tilkhouna, Pathen thu lang hilang tahsa lang hijongle, nanei nom a hile phat chomkhat naseina dingin phat kahin pe e. Ka kipah e. Khangdong ahilou le, nungah kiti hi, pahcha pah bang, pah ta jong atekah uvin na, pah, hinkho phat achom dan hi, mi tamtah in, phat chom dan hi ahilou le, i hinkho ahoi lai, i thah lai hi, mantam dan hi, hethem lou jong tamtah akium in, ahilou le, Pathen loupina a, mangcha lou a, ahilou le, ama tahsa nopsahna a, ahilou le, hinkho mang jong tamtah aum in, hichun kagel a ahile, Pathen lungdei lama hinkho kimang ahilou le, ama thu le la a kimang pa hi nasatah in, i tahsa keu hilouvin, i lhagao hinkho jong na, nasatah in, eisuh kipah in, Pathen ama thu le la a kiman hin. Hijeh chun, muntina um kaloi kagol, kanunga chankhompi ho hin, Pathen in hinkho mantam tah, i melhoi lai, ahilou le, i thah lai, eipeh te ho hi, boipi ding tamtah um jongle, eisempa Pa Pathen lunglhaina lama hinkho hi, mangcha utin, thenna hinkho hin na, Pathen lhagao neipum in hinkho kimang le, ti hi kadeisah e. Kipa um lheh jengin, thenna hinkho apoimo dan, chutah numei hina angaicha ding ahilou ahile, hiti lam dol hin kium le ti chu themcha nahin sei chu aphatchom lheh ding katahsan in. Aban le, i kihouna hon hi, achaina lam chu hung hitan tin, tuhin aban a question kahin doh nom hi, hi ahile, chi masang joh chun kipa thu neo khat jong hin sei inge katin na. Pathen vahchoi la, Pathen vahchoi lungna chimtah nahin sa in, tunin jong, na schedule ipi ham, boina neo neo nanei hi, program ho jong dalha hung kalson hi, kipa um lheh jengin avel in ISTV thalheng kipa thu isei uvin. Nang jong nahung vingveng jengin Pathen in jong mabana nahin manchah jing ding katahsan in, tuni nahung kalson a thu chang khat chang ni nahung seidoh ho jong hi, mi tampi a dinga kihilna, ahilou ahile, kisemthahna hi ding jong katahsan e kati nom in na. Kipa um, na thusei doh ho hi athona chemang ding vang tahsan um poi, Pathen in hin mangcha jing in tin tuhin. Kipa e. Vailhahna thu khat na sei ding ka dei in hijeh chun ISTV hin ve ding ho jouse na fans ho ti tah tah hen na ahin, ahin ve ding jouse ahin, mi jouse ding hin vailhahna thu na hin sei thei ahi, na nopchan a ding in ti te. Ka kipa e, muntina um ISTV hin ve ho jouse chungin jong ka kipa in, chuteng le cassette ka hin bolna a volume 1 ahin, 2 ahin, eina boipi ho ahin, chule von le neh chenna sum le pai a eina khoto ho ahin, chuteng le ka cassette eina chohpi a, chuleng le eina ngaipi ho jouse chungin jong Pakai min in kipa thu ka sei in, chuteng le muntina program a ei ngailu a, ei khohsah a, ei kou ho jong chungin jong Pakai min in kipa thu ka sei in, chule ISTV a la ei hin deilhenpi ho jong chungin jong kipa thu ka sei in, chuteng le kei le ka insung mite jong hichan geiya ei hin support ei hin bol a, ka insung mi ho chungin jong Pakai min in kipa thu ka phong e. Kipa um in, i kihouna hon chu acheina chu hung hitan tin na. Kipa um lheh jing a velin sei jou lou kipa thu i sei u chu hi jing in tin. Nungah Lhingjojam Sitlhou Pathen vahchoi la hin sa. Cassette ni le thum, volume ni le thum hin bol doh ta, tua ma bana jong bol ding anei nalai in abana, Pathen in pha sah le January lha le hin khat hi ahin chai kit ding hitan hijeh chun, abana pa hi ave ding le, angai ding, acho ding in ana kigong sa na lom jing u hite ti chu viewers ho koma ka hin sei hin tin. Nungah Lhingjojam Sitlhou te i kihounau talk show tunia dingin hichan hin akichai tan, muntina hiche ISTV Kuki program hin ve jouse nabonun damsel in mangpha.